Da ni'n gwybod erbyn hyn bod cerbydau petrol a diesel yn ddrwg i'r amgylchedd. Maen nhw'n cynhyrchu lot o'r carbon dioxide sy'n arwain at newid hinsawdd. Ond un o'r pethau allan i wneud ydy cael mwy o bobl i yrru ceir trydan. Mae'r diwydiant yn gwneud lot erbyn hyn. Mae'r ceir yn gwella, batteries yn gwella, range yn mynd yn hirach, a mae hynny gyd yn help. Ond mae yna un peth arall da ni angen i wneud mwyn i gwneud hi'n llawer mwy deniadol i bobl gael car trydan, a hynny di wneud yn siŵr bod yna lot mwy o lefydd i bobl i chargio nhw. Mae Catherine Jones wrth i bodd efo'i char trydan newydd. Mae o'n chargio dros nos yn ei chartre hi. A dyna mae'r rhan fwyaf ni'n neud, ond mae angen rhwydwaith o bwyntiau gwefru arna ni. Faint o wahaniaeth sy'n fan neud tysa na rwydwaith o lefydd i chargio ar draws, dwi'n gwybod, draws Gogledd Cymru a draws Cymru? Sa'n ni'n trafeilio yn bellach, sa'n ni'n bita allan tra ma'n cael ei chargio. Wel, sa'n ni medru mwynhau y car mwy na da ni medru dim ond o gwmpas yr ardal yma. Felly, be dwi wedi wneud yn y cynulliad ydy cynnig deddf newydd i wneud yn siŵr bod pob datblygiad newydd, tai neu adeiladau cyhoeddus, swyddfeydd ag ati yn gorfod cynnwys adnoddau i wefru ceir. Mae yna addewidion hir dymor yn dechrau amlygu hynna'n yn barod i gael gwared ar beiriannau petrol a diesel yn llwyr. Llywodraethau Prydain a Ffrainc yn crybwyll 2040 enghraifft fel targed i anelu amdano fo. Ond mae'r dewis i ni yng Nghymru rwan yn glir iawn. Mi allwn ni aros i'r chwyldro cerbydau trydan ddigwydd i ni, neu mi allwn ni drio arwain y newid, paratoi y ffordd a thrio annog pobl Cymru i gadw ar y blaen i'r hyn fydd yn anochel yn y pen draw beth bynnag. Be dwi'n ei gynnig ydy deddfwriaeth fydda'n gam pendant tuag at sicrhau y math o is-adeiledd fydd i angen i wefru y ceir trydan mwyn i gwneud hi'n haws i bobl benderfynu dewis y dechnoleg newydd yma. Dydy be o'n i'n gynnig yn y cynulliad ddim yn mynd i ddod yn ddeddf, dim rwan beth bynnag, trafod yr egwyddor o gynnig y math yna o ddeddf oedden ni, a mae'n egwyddor pwysig ofnadwy. Mi wnaethon ni ym Mhlaid Cymru mewn cytundeb efo'r Llywodraeth ar y gyllideb y llynedd gael 2 filiwn o bunnau mwyn buddsoddi mewn pwyntiau gwefru. Ro mae'r arian yna yn help, ond mae eisiau llawer iawn mwy. Be dwi'n gobeithio ydy bod y ddadl yn y siambr, yn y cynulliad, yn helpu gadw'r pwysau ar y Llywodraeth, achos be da ni eisiau ydy dipyn o sbarc.